Nangkin na sahatmu tu hami. Dohononnami ma tu amangborunami dohot namborunami na matua. Tarlumobi ma di helanami. Nunga tutu pitu lilianami, paualu jugianami. Nunga uli tutu nipinami, adong hamu marga Lumban Gaol na laho pangaduaduaon ni borunami. Ima tutu, Tulang. Di amangborunami dohot namborunami. Amangboru, asa dohononnami songon na matua, andor hadungka ma na togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma amangborungku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Tu borunami dohot tu helanami. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma borunami dohot helanami. Dongan angkup nasida ma i dongan na saur matua. Ima tutu, Tulang. Laos tarlumobi ma di hamu amangborunami na marhahamaranggi Lumban Gaol. Hubereng hami di angka na parhundul dohot di angka na parjongjongmu. Dohononnami ma antong songon na matua. Asa balintang pagabe ma landit tinabutabuan, arimu gabe do saluhutna amangborunami Lumban Gaol, asa tangkas do hubereng hami marsipaolooloan. Ima tutu, Tulang. Di sinamotpungu naung pinasahatmu tu hami amangboru. Dohononnami ma songon na matua, asa tu sanggar ma antong amporik, tu lubang ma santua, gabe ma angka na niulamuna, sinurusuruan ma angka pinahanmuna. Ima tutu. Asa siganda sigandua ma urat ni podompodom, na sada gabe dua ma pansarianmuna amangborunami Lumban Gaol, na tolu gabe 46. Ima tutu. Asa tuak na marhalto ma antong diagatan dung marmeang, horas ma hami manjalo sinamotpungu na pinasahatmu tu hami, sai marsingkat ma di amangborunami di na mangalean. Ima tutu, Tulang. Songon i ma inang namboru, boru, jama sinamotpungu ni borunta on. Di hamu sinamot ni borunta sinamotpungu. Asa siganda sigandua ma urat ni podompodom, na sada gabe dua ma on parguruan ni inang tua, na tolu gabe 46. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, nunga dipasahat raja ni pamoruonta sinamotpungu tu i, sai sahat ma hita tu panggabean mangihut nang angka parhorasan. Markeluarga. Ampara sidoli dohot na matua, jolo tinitip sanggar, sai diboto baen kurkuruan, jolo disungkun marga asa binoto partuturan. Marga aha hamu ampara sidoli? Mauliate ma amang di sungkunsungkunmuna, molo hami marga Banjarnahor ma hami. Gabe ma angkup di na horas. Dison ampara sidoli, ampara sidoli ma hita marihuthon raja ni pamoruonta, amangborunta Lumban Gaol. Ampara sidoli, marsai godang do hujalo hami sinamot borunta i, sian raja ni pamoruonta rap ma amangborunta Lumban Gaol. Molo tung songon on pe, ampara sidoli na boi pasahat hami, songon sinamot ni borunta na godang i, las ma nang roha ni hamu ampara sidolinami. Molo adong angka ulaon di raja ni amangborunta Lumban Gaol, molo hami di jolo, hamu ma di pudi, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. I ma na patandahon hita naung sisada boru, sisada hela di borunta ampara partingkian on. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami, songon sinamot pungu ni borunta i, las ma nang rohamu ampara sidoli, asa dohononnami songon na matua, asa tiktik ma na tinopa na golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe sinamot pungu na boi pasahat hami tu hamu ampara sidolinami, sai anggiat ma ditamba Tuhanta ma antong pasupasuna. Ima tutu. Sahat ma solu, tinogu tu bontean Tigaras, hupasahat hami sinamot pungu ni borunta on, sai sahat ma antong hita tu panggabean, mangihut ma nang angka parhorasan. Sidok boti ma hami ampara sidoli. Jadi mauliate ma di pandohanmuna ampara sidoli. Gabe, gabe. Di bagasan tingki on, tangkas do huboto hami balga dohot las ni roham, i ma di na manjalo pasupasu parbagason, berengku na gabe helam. Ima tutu. Borum na gabe sisada boru hita. Ima tutu ampara sidoli. Parjolo nangkaning songon juhut na tabo i. Tangkas do hubereng hami sian upa suhut i do tangkas dipasahat ho. I ma partandana na sisada suhut do hita hape. I ma di borunta on.